posachedwapa tikupasirani press briefing imene yachitika lero lino mu mzinda wa Lilongwe, ndipo amene achitisa press briefing imeneyi ndi the Center for Democracy and Economic Development Initiative, kapena kuti amadziwika kuti CDED, ndipo amene ali kusogoloku ndi atsogoleri a bungwe limeneli mosogozedwa ndi mtsogoleri Sylvester Namiwa. Takhalani pompo mumvesere nkhani zikuluzikulu zimene akufuna kukambirana lero lino pa press briefing imeneyi. Mathokoza kwambiri chifukwa tikayitana mu nthawi yochepa mmapezeka timakhala limodzi. Ife ndi dziko loopa Mulungu, chifukwa chenu chimenecho ndimafuna mundilole kuti tisanayambe zonse tipemphe ozipereka kuti adalise mkumanowu ndi pemphero. A volunteer please. Tseke maso tipemphere. Tikuthokozani Yehova wamphamvu zonse kamba kamphatso ya mtengo wapatali imene simupereka kwa ife, mphatso ya moyo. Sife opambana, sife ochenjera kuti tipezeke ndi moyo tsiku lero, koma zatengera chisomo chanu. Tikupemphani kuti pamene msonkhano uno ukayamba mukakhale nafe komanso kufikira chitsiriziro. Zonsezi tapempha m'dzina la Mwana Yesu Khristu. Amen. Amen. Amanena kuti awiri sayenda asanapangane. Chifukwa chimenecho ndimafuna mundilole tiyambe kaye taziwana, koma popeza amanena kuti fumbi ndiwe mwini, ine anditchula kale komabe sindilakwisa kubwerezanso kuti ndine Sylvester Namiwa amene ndi mkulu wa bungwe la CDED, koma sindili ndekha kusukulu kuno, ndili ndi azinzanga, ndiye ndimafuna mundilole ndipereke bwaloli kuti nawonso azitchule. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Omega tsiku CDED. Zainabu Hassan, Concerned Citizen. Popeza kuti kusukulu kuno mwationa ndipo mwatidziwa, zikhalanso zofunikira kuti ukonso tiziwane kuti kodi muchipinda chimenechi muli oyani ndi oyani. Dzina langa ndi Promise Tom kuchokera ku Nkhoma Synod Radio. Dzina langa ndi Robert Samson kuchokera ku Channel 4 Nations Radio. Dzina langa ndi Alex Batson kuchokera ku Wireless ya Miji FM. Ine ndi Joseph Mazizi kuchokera ku Capital FM. Ndine Rosemary Chikaunda kuchokera ku Lunta TV. Martha Chikoti Mala Voice. Ine dzina langa ndi Imon Piringu mtolankhani wa Zodiac. Ine ndi Sonke Foster Lemon mtolankhani wa Mlimi Radio. Ine ndi Tawina Kamodzi kuchokera ku TVN Radio. Chisomo Chingwaru wa PLFM komanso Great Dominion Television. Ndikukhulupirira kuti taziwana, ndipo mphepo imene ikudusa mchipinda chinu ndi yachibale, chifukwa aliyense wadziwano kuti apo pali auje, apo pali auje. Monga mukudziwa kunena kuti bungwe la CDED, bungwe la Malawi, nthawi zonse tikakhala ndi msonkhano Amalawi amatituma, amatipasa mauthenga kuti tikapereke. Ndimati tisanayambe msonkhano zokambirana zonse ndipepese kaye ku mtundu wa atolankhani amene muli muno, chifukwa kuti kuoneka ngati kuti sabata zimenezi ziwirizi zakhala zovuta. Tataya awiri wakuluakulu ankhalakale pa nkhani zolemba ndi kusindikiza nkhani. Tikuyankhula pano bambo Ntumozi akhala akulowa m'manda masanano, komanso Mande timayika Martin Chiwanda amene ndi atolankhani amene analinso kuti tagwira nawo ntchito kwambiri. Choncho ndimati atolankhani komanso akubanja mulandire kupepesa kuchokera ku bungwe la CDED. Komanso ngakhale ndakhala pano kumuziku kuli maliro kumeneko amfunga ndi pepani, so ndikanene kumpanda kuti talengeza kale kuti tikhala ndi press briefing bweziso tili kumaliro, kumabe titumikire dziko la Malawi. Chabwino tikuchoka kumeneko, Amalawi anandituma kuti ndafunse wolemekezeka anduna Vitumbiko Mumba
kunena kuti mukudziwa kuti ku Irovo munapita kuja zikuoneka kuti mpaka na pano sugar be sakupezeka, amalawi akuvutikabe. Komanso funso limene mafuna lipitirire ku Salima Sugar munatiuza kunena kuti muyamba kugaya nzimbe pa 19 March. Ndiye chikuchitika ndi chani? Sugar amene mukugaya kusalimako akupita kuti fazi zikuoneka kuti mziko muno sugar mulibe, umboni ndi mtengo wa sugar. Tidamva kuchokera kwa nduna Vitumbiko Mumba kunena kuti ku Irovo ayamba kugaya sugar chama 27 April, koma tikaona zimene zikuchitika mtauni muno zomvesa chisoni. Kupezeka kuti mastore amene anthu amakapikula sugar mulibe. Ndiye bafuna amumba mwina amupezerepo mwayi popeza mmatha kulemba pa sambalano ya mchezo mwauza Malawi kuti sugar usalima amene apanga Salima Sugar akupita kuti ife adatiuza adayankhula ndithu momveka bwino kuti ntchito yopanga sugar kumeneko izayamba pa 19 March. Ndiye unondo May sugar sakupezeka. Ku Irovo mudatiuza kunena kuti sugar mutakweza mtengo mata azipezeka, ndiye sugar mwakweza mtengo sakupezekanso. Ndiye popeza a Irovo tikalembera kalata amakana kuyankha, amati anduna azibwera kapena aboma, ndiye amalawi lero akukumbusani a Vitumbiko Mumba kunena kuti amalawi amakudalirani, aziti ndinu kuti anthu asiye amalawi asiye kudalirani, sugar kulibe, zafikanso kuti wabwerera pompa pa 5000 amalawi akuvutika. Ndinanena poyambirira pacha kunena kuti zokambirana za mkumano uno zambiri zigonera pa chiyankhulo chimene ambiri timamva chimene chichewa pa chifukwa chonena kuti nkhani ili pano njofunikira kwambiri. Nkhani ili pano imakhuza dziko, imakhuza Malawi tonse. Ndiye mundilole kuti nditambasule zimene ndawerenga mu chiyankhulo cha Samunda Jija muchichewa. Chikalata chathu chili pamutu onena kuti tikanisise kwa mtunthu mavuto amafuta okonzedwa mwadala. Bungwe lanu la SIDED likupempha amalawi wonse kunena kuti aonesese kuti ndondomeko zogula komanso kubweretsa mafuta mdziko muno zikuchitika poyera mosabisapo kanthu, komanso mosatira malamulo onse ndi ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa zakagulidwe ka mafuta m'Malawi muno. Pempho limeneli likubwera polingalira kunena kuti boma lakhazikitsa ndondomeko ina yatsopano yogula mafuta yomwe ikumazera mgwirizano pakati pa boma ndi boma. Mbuyomu dziko la Malawi limadalira ndondomeko imodzi yokha imene nkuyitanisa akufuna kwabwino kapena kuchita malonda kuti apikisane kuti tipeze anthu oti achitibweresera mafuta. Padakali pano bungwe la SIDED likumemanso amalawi wonse kunena kuti tikakamize boma ili kunena kuti ndondomeko yogula mafuta kuboma ikakhazikika nthawi yomweyo tifuse kunena kuti mtengo wa mafuta utsike. Nchachiziwikire kunena kuti katundu amene mwagula motsika mtengo amayenekanso kusika mtengo. Koma chofunika kuti amalawi achigwirizise pa nkhani imene chonena kuti zinthu zambiri zimakwera mtengo mdziko muno, mafuta akakwera mtengo. Choncho nchachiziwikire kuti tikakakamiza boma ili kunena kuti kuzera mu G2G isise mtengo wa mafuta, ndiye kuti nthawi yomweyo mtengo wa zinthu zosiyanasiyana mdziko muno usika. Komanso timafuna taachenjeze amalawi kunena kuti pano tikuyankhula pano bungwe la Mera lili ndi ngongole pafupifupi 1 trillion Malawi kwacha. Ngongole imeneyi yakhala ikungounjikana kuyambira mchaka cha 2020 popeza kuti ndalama zimene amayika padera amera zonena kuti zithandizira kusintha kwa mitengo ya mafuta kuti kusamaonekere komanso kusamakhuze anthu amene amagula mafuta, ndalamazo zidatha. Padakali panopa kumerako sakugona tulo, akukonza ndondomeko zonena kuti 1 trillion imeneyi inu ndi ine amalawi tiyipereke, imene ndi ngongole imene
tili nayo kwa anthu amene amabweresa mafuta mdziko muno. Ndi chake musamadabwe mukamamva anthu ena akunena kuti tikweze mtengo wa mafuta pa zifukwa zosamveka bwino zomanena kuti mafuta kumabedwa kumapita mayiko ena. Zoona zake nzonena kuti anthu adalekerera sadathiukira ntchito yobwino. Ndiye m'malo mwake moti tipite tikafunse kuti kodi amene anapanga zimene zindani kumera alikapakalikiliki kumema anthu osiyanasiyana kuti akakamize kuti mtengo wa mafuta ukwere. Chomvesa chisoni manyazi nchonena kuti ngakhala kukakamira izi chaka chatha ndi chaka chino mitengo ya mafuta yakhala ikusika mayiko mosiyanasiyana. Ndi kuyankhula pano ku South Africa mtengo wa mafuta watsika. Kodi chikuchitisa kuti pakhale ngati pali mpungwepungwe pa nkhani ya kagulidwe ka mafuta ndi chani? Ndimafuna Malawi nonse mudziwe kunena kuti kudzera mu ndondomeko imene mtsogoleri wa dziko lino President Lazarus Chakwera adalamula, komanso tidaona nyumba ya malamulo kupanga lamulo latsopano loti mafuta azigulidwa ku boma ndi boma linzake. Gulu la anthu limene lidasogozedwa ndi mlembi ku nduna wa zamphamvu ndi magesi engineer Afonso Chikuni adapita ku Dubai pakati pa 9 ndipo adabwerako pa 15 Marichi. Kumeneko amakakambirana ndi kampani za mafuta za mayiko, popeza kuti lamulo latsopanoli likunena kuti boma lizigula mafuta osati kwa madobadoba koma zigula kwa kampani zimene zimapanga mafuta m'malo moyimira mayiko akwawo. Kulendo kumeneku Amalawi anzanga mafuna kuti mutchere khutu mumve kunena kuti kwabwera mitengo yonena kuti ngakhale mayiko oyandikana nafe akusilira. Koma chomvesa chisoni chonena kuti mitengo imeneyo yangokhala sidayambe kugwira ntchito pamene mayiko ena amene anapita kumeneko mbuyo mwa ife, mayiko ngati Mozambique ayamba kugula mafuta otsika, dziko ngati la Kenya ayamba kugula mafuta otsika. Ulendo umenewu wa ku Dubai umene unali ndi anthu osiyanasiyana koma unasogozedwa ndi Afonso Chikuni amene ndi mlembi ku nduna wa mphamvu za magesi, udakumana ndi kampani ya Kuwait imene amayitchula kuti KPTC. Imeneyo ankanena kuti mafuta azitigulisa kuti tilipire mu masiku 90. Mafuta amenewo azigulisa pa mtengo wapakatikati wa 51.66 dola ya America pa tani imozi ya mafuta. Ndiye musazunguzike mutu tikati 1 ton ya mafuta masamu ake ndina kuti 1 ton iyo imakhala malita 1000. Choncho mungo singopanga times kapena kugawa. Ndiye kampani yomweyi ya Kuwait KPTC akati atipase mafuta omwewa koma pa masiku oti tipereke ndalama ija mochulukirapo pa masiku 180 amayeneka kuti tiziwalipira 62.56 dola ya America pa tani iliyonse. Kumenekonso adakakumana ndi mamulumuzana kampani ya ku Saudi Arabia Aramco imene adanena kuti pa ngongole ya masiku 90 tizilipira mafuta awa pa mtengo wapakatikati wa 52.12 per metric ton imene ndi 1000 liters. Koma kampani imene ya Aramco akatipasa mafuta omwewa ku masiku ochulukirapo kuti tilipire mu masiku 180 tikuyenera kumalipira 63.24 pa malita 1000 ena aliwonse. Komanso sadalekere pomwepa adakumana ndi kampani ya OQ Trading imene ndi ku dziko la Oman imene adanena kuti akatipasa ngongole ya masiku 90 mafuta amene wa tizilipira 64.47 pa malita 1000 ena aliwonse. Ndipo kampani yomweyi ikatipasa mafuta pa masiku 180 ngongole imeneyo tizilipira 74.53 dola ya America pa malita 1000 ena aliwonse. Ndifacha ndikunena kuti mitengo imeneyi ndiyo pasa mojo. Tikunena zimenezi chifukwa kuti padakali panopa mafuta amene tikugwisa ntchito mdziko muno akuchokera ku kampani imene amayitchula kuti Adax, koma amenewa
tikumalipira $175 ya America pa metric ton iliyonse, that is 1000 liters. Ndiye ni mutakuona kunena kuti padakane panopa tikulipira 175. Mukabwerera kuyang'ana ku ndandanda wa nambala ndi machula zija ngati kuli nambala yayikulu sindikukhulupirira kuti ikufika ndi $100 yomwe, kulibe imene akuti charge kufika pa $100. Ngati pali mtengo wokwera kwambiri pamene paja ndi company imene yomalizayo imene akuti charge 74.53. choncho chachiziwikire kuti tikayamba kugwisa ntchito ndondomeko imeneyi yogula kuboma tizipulumusa ndalama zopitirira mwina $120 pa dola iliyonse ya America. Komanso ndimafuna tinene pano kuti nthawi ija zinthu zitafika movuta kwambiri pakati pa October, November ndi December kudapangidwa ganizo lonena kuti kugulidwe mafuta amenewa adagulidwa ku kampani ya Gulf Energy Limited imene imachita ubwenzi kwambiri ndi dziko la Kenya. Mafuta amenewa tinawalipira pa $195 ya America amene ndi petrol, pamene diesel timagula 188 pa 1000 lita iliyonse dola ya America. Ndiyeno ngakhale munthu amene saziwa masamu, ngakhale munthu amene saziwa business, palibe munthu angakakamizike kumakakamira kuti azikagula katundu wa $188 pamene tindi katundu yemweyo kwina kwaka kutuza kuti akatigulisa $74. Mukayang'anisisa kuchipa kwa ndondomeko imeneyi mungayerekeze kuti mwina nkatatu konse kuyerekeza ndi ndondomeko zimene tikugwisa ntchito pano, komanso ndondomeko ya mafuta amene anagulidwa mu November amene anafika mdziko muno mu January kuzera kutanga. Zinali zomvetsa chisoni ndi manyazi kunena kuti Amalawi tinanamizidwa, ndipo mpaka na pano Amalawi ambiri akukhulupirira kuti mafuta amene aja anachokera ku Gulf Energy Limited ndi ya government to government. Malinga ndi lamulo laso pano limene likugwisa ntchito boma pano limene linapangisa kuti tisinthe kagulidwe ka mafuta kapena tionjezere njira ina, tikati government to government kapena boma to boma, lifunika kuti mgwirizano mbali inayo tipange ndi ziko loti kumeneko amapanga mafuta, amawenga mafuta. Ndiye tonse ku Kenya tikukuziwa mwina inuyo amene mmasogolera nukuti imene yana government to government tipite ku Kenya mukatilozere pamene pali chisime cha mafuta ndibwereze pamene. Zinali zomvetsa chisoni kuona nduna ya boma inakwera ndege pano kupita kutanga kuna kuti akalandira mafuta government to government. Pamene chikhalirecho mukaone mabuku amera imeneja inali emergency procurement kapena kuti on spot, palibe pamene alemba po G to G chifukwa ku Kenya ako kulibe sisime za mafuta. Ndifa yake anthu awa sanapite ku Kenya ukasaka mafuta, sanapite ku Zambia ukasaka mafuta, sanapite ku Mozambique ukasaka mafuta. Famadi mayiko amenewo kulibe sisime, anapita ku dziko limene mayiko amene kuli sisime uku kwa Aluya. Choncho nkulakwa kumauza Malawi kunena kuti mdziko muno munabwera mafuta a G to G. Kodi padakali panopa ndale kapena masamu amene akuchitika tinjomba limene tikuchitika pansika tikukhuza bwanji ntchito ya mafuta mdziko muno? Ndimafuna Amalawi adziwe kunena kuti ife asidedi ndokhumudwa kunena kuti anthu ena amphamvu ku State House akumagwirisa ntchito molakwika banki yayikulu ya reserve kunena kuti mdziko muno muzioneka ngati kuti zinthu sizikuyenda bwino pa nkhani ya mafuta. Chifukwa chani ndikuyankhula zimenezi? Tikuyankhula pano tili ndi kampani zingapo zimene zinapasidwa ma contract obweresa mafuta mdziko muno kale mwachisanzo Camel Oil idapasidwa contract mu 2021, Augustus idapasidwa contract mu 2023, ndipo Adax idapasidwanso contract mu 2023. Onsewa ali ndi mafuta kuti abwerese mdziko muno. Koma chifukwa chani mafuta kulibe sakubwera? Nkhani ndionera kuti ndalama yakunja tilibe. Ndiyeno popeza kuti ili ndi dziko muli miyoyo ya anthu
zikathina anthu amakhala pansi kukambirana. Anthu atakambirana ndi kampani zimene zimatibweresera mafutazi adapempha kuti azitipasa ngongole yoti isamapitirire $40 million ya America. Ndiyeno anthu oyipawa aku State House wa amene akuziganiza kuti ali ndi mphamvu koma pa ballot panalibe, zimene amachita amakaopseza governor wa Reserve Bank kunena kuti uzinena kuti forex palibe. Ndiyeno ngongole ija ikumachulukira ifecho kuti we have got a country to run. Anthu awa nga business inde kumasangatisiye kuti mdziko mukhale mopanda mafuta, ndiye amatipasa pa chikhulupiriro kuti mwina atipasa. Ndikuyankhula pano pa mulingo wanatipasa wa $40 million uja taupyola tili ndi $72 million ya America yoti tiwapase. Ndi chake ena anena kuti ifenso umene timabwereka mafuta kuja akutikana, ndifake maona kuti mdziko muno mafuta mulibe. Kuti muziwe kuti zamachita kukonza dala mungwirizano wa mafuta odulu aja ochokera ku Gulf aja amene timawagula pa 195 kwacha $195 petrol ndi $188 diesel. Atangopanga mgwirizano umene uja mu November, mu sabata ziwiri zokha kampani imene ija ya Gulf Limited inalipidwa $37 million ya America. Nthawi imene amalipira agafuwa nkuti makampani tachulaja kuli ndalama zawo za nkhani koma samapasa. Cholinga chawo akufuna kuti mdziko muno muzibwere chipwirikiti nkhani ya mafuta. Anthu akayamba kudandaula ndi anene kuti tipitenso kwa omwaja agafu. Pamene ndinakali kuti mafuta agafu mukayang'anisisa kunena kuti adachokera ku Kenya 120 km kuchokera ku Mombasa kufika ku Tanga. Kuchoka ku Tanga kuzafika ku Dar es Salaam is about 200 km. Koma mafuta omweyo ku Kenya amawagulisa pa $80 per metric tons. So mutakuona kuti zinthu zonse zimene zikuchitika hapa kuvuta kwa mafuta ku ndi zinthu zoti anthu ena ake angokonza kuna kuti azipindula pamwamba pa mavuto a Malawi. Kupita chisogolo popeza tabwera pano poyera kuzafotokoza chimene chopangisa kuti mafuta azisowa mdziko muno, nchonena kuti anthu akufuna apitirire kugula mafuta odula kuchokera ku Gulf Energy Limited. Ife asidedi sitimangoyankhula zinthu zopanda umboni. Kalata ilipo popeza kuti ndondomeko ya G2G boma to boma imafunika kuti boma la Malawi likhale ndi oliyimirira wathu ndi NOCMA. Mmene anduna aza mphamvu ndi magesi a Ibrahim Matola amalemba kalata malinga ndi gawo 6A ya mlaso pano la mafutali adanena kuti boma la Malawi lasankha kampani ya NOCMA kuti izitiyimirira izikayankhula ndi ma kampani ena amaboma akunja ngati ku Kuwait. Koma mkalata yomweyo adanena kuti tipitirirenso kugula mafuta ku Gulf Energy Limited. Mafuta odula omwaja ndi mafuna ndikufunseni kuti andunawa akupanga za Malawi kapanga akupanga za ndani? Kodi kusiyana kwa mitengo kumeneko zoonadi nkumaka kamene kuti tikaka kamene kugula mafuta ku Gulf Energy Limited kumene kunkuwaganizira Malawi? Ndeti kamanena kuti mafuta amene akusowa mdziko muno zinthu zochita kukonza nkhani zake ndizi zili pano. Ndinapereka ichi chisanzo chifukwa mwina tikabwera pano kumayankhula anthu amaona ngati tangobwera kuzangolubalubwa. Ife asidedi zolubalubwa sitipanga nawo. Tikamayankhula timayankhula kuti zimene tikuyankhulaza umboni tili nawo. Amene afuna kuti susa atisuse, akamasusa abwerenso ndi umboni wake. Kupita chisogolo bungwe la sidedi malo mwa Malawi likufuna zinthu izi zichitike. 1. Kukhale kauniuni ku kampani ya boma ya mafuta ya NOCMA amene ayambe mchaka cha 2018 kuzafika pano. Amalawi afuna kudziwa kunena kuti kuchoka chaka cha 2018 kodi bungwe la NOCMA lagwira ntchito zake motani. Ndiye kukhale kauniuni pa Chingereza amene kuti forensic audit. Forensic audit ichitike ku bungwe limene la NOCMA.
chinthu chachiwiri mosataya nthawi tikufuna boma la fotokozere mtundu wa Malawi kuti kodi ndondomeko ntchito yogula mafuta kuboma tuboma G2G ili pati. Nchachiziwikire kuti amene akuyenera kuti ayankhule ku mtundu wa Malawi ndi Ibrahim Matola amene ndi mphamvu ndi nduna ya mphamvu ndi zamagesi amene timalipira kuzera m'misonkho yathu atiuze mwina tikanakonda tikamamaliza press briefing ino nawonso apange press briefing yawo mazulu ano kuti atiuze kuti kodi ntchito imeneja ili pati. Ngati akunyasidwa nayo mfundo imeneyi kuli kwabwino kuti atule pansi udindo chifukwa akajanyanyaza akakamiza kunena kuti atule pansi udindo wawo. Chinthu chachitatu tikufunsa Dr. Lazarus Chakwera kunena kuti excuse me, kunena kuti athese makomiti amene anakhazikisa chifukwa kuti kuganiza kuti ntchito yawo agwira. Ndi kunena pano nsokhazikika kuti amene aziyimirira boma la Malawi pa nkhani ya kugula mafuta pa G2G ndi anokima. Ndiye tuganiza kuti palibenso ife kuti tikhale ndi makomiti ena onse popeza malinga malamulo a dziko lino wogula mafuta wadziwika kunokima kukula kaswiri agwira ntchito yawo malinga ndi malamulo. Choncho tikuwapempha msogolo wa dziko Dr. Lazarus Chakwera kunena kuti masiku 7 akubwera aonesese kuti makomiti onse amene anakhazikisa atatu aja athesedwa kuti nokuma ipitirire kugwira ntchito zake. Chinthu china chimene Malawi nonse akufuna kwabwino amene inu eni mazifunira zabwino komanso mafunira zabwino dziko lino nchona kuti mukonzekere kunena kuti anduna azamphamvu ndi za magesi akatiuza siku imene G2G kuyamba amera atiuze mitengo ya sopano yogulira mafuta yomwe ndiyotsika malinga ndi imene mwamvera mitengo ija sitikuyembekeza kuti lita ya petrol izipitirira 1000 kwacha. Ndikunena pano maiko ena ali akangalika kutengera chisanzo chabwino cha ife ndiye palibe chifukwa choti Malawi kuno tizigulira mafuta modula. Ndisanapitire ndili pomwepo nkhani yomanena kuti mafuta akwere mtengo chifukwa chokuti smuggling kuti mafuta twazi kuzembetsedwa ni nkhani yosamveseka chifukwa chona kuti mziko muno tili ndi nthambi zimene ntchito zawo nkuonesesa kuti mziko muno muli chitetezo amene amalipidwanso ndi ndalama zochokera ku misonkho ya Malawi. Choncho nkhani yonena kuti mafuta akwere chifukwa chokuti mafuta akupita apangidwa smuggle imene ndi yosagwira komanso ndi yosavomerezeka. Pomaliza penipeni ndimafuna ndinene pano kuti zimene tafusa zija tifuna zichitike pasanathe masiku 7 amene akubwera. Pakakhala njomba kapena kunyalanyaza kwa mtundu wina uliwonse ife tiwamema Malawi kuti tiyambe kupanga zionesero za dziko lonse kukakamiza kunena kuti mafuta atsike komanso kukhale kauniuni ku bungwe limeneli la nokuma kuphatikiza ndi zonse zimene tapempha zija. Mosindika ndimafuna ndinene poyera pano kunena kuti musanamizidwe Malawi ndondomeko yogula boma mafuta kuboma sidayambe sidachitike ndifa kitabwera pano kuti atiuze kuti tiyamba liti koma mu mabuku malingaliro anthu amene akugwira ntchito imeneyi anayerekeza kuti pofika pa 31 March akhala kuti zonse zokonzekera sa amaliza ndondomeko zonse zili malo ndipo mwezi woyambirira kuti tikanagula mafuta ochipa Malawi muno unali mwezi wa April. Ndifa kitayibwesa nkhani kwa ino Malawi kunena kuti kukhanga kuti pali tinjomba tadaladala tajera anthu ena afuna apindule pamwamba pa mavuto. Choncho lero mukamumva wina akukamba kuti afuna akagule mafuta ku Gulf Energy Limited mafuta odula pamene mafuta otsika alipo amene mumudabwe mumufunse kuti kudiwe cholinga chakundi chani uko Amalawi adakulakwira chani. Ndichenjeze pano kuti kusidedi silimagamba nkhamba kamwa amene afuna kususana nafe abwere koma akamabwera abwere ndi umboni ogwirika chifukwa zonse zimene tikuyankhula apa zili ndi umboni koma utenga omaliza kwa Amalawi nkunena kuti tisadeke kwambiri pa nkhani ya mafuta. Mlandu wopanda mboni ndovuta sindili ndekha ndi ndi azinzanga
ndimafuna mundilole ndipereke 30 seconds kwa anthu amene ndinawo pano kuti aphere mphongo pa chikalata chimene ndawerenga mu chiyankhulo cha Chingerezi komanso ndatanthauzira mu Chichewa. Kenako ndipereka bwaloli kwa inu eni msonkhano uno kunena kuti mutifunse mafunso. Omega. Zikomo kwambiri. Mafuna kuti amalawi tiye tigwirane manja chifukwa chilichonse chimambira pa mafuta. Mafuta akakhala kuti ndotsika mtengo ndikuti chilichonse chikhalaso chotsika mtengo. Koma mafuta akakhala kuti ndokwera ndikuti chilichonseso tidzigula mokwera mtengo. Ndiye tiyena Malawi ndithu zimene zitisazisekerere sango ziyang'ana ayi tigwirane manja kuti mafuta ndithu atsike mtengo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri mayi Omega siku komanso tili ndi Abiti Sidedi mwina nkukhala ndi mawu. Zikomo kwambiri ndipo ndizoona di ku Dubai kunapitidwa amalawi anali ndi tcheru kudikirira kuti kubwera zotani kuti ife tipanga chani komano kunapezeka kuti maiko ena azathu amene anapita mochedwa kumeneko anapezeka kuti mafuta awo atani kodi atsika mitengo pamene kwathu kuno mpaka lero mitengo sinatani kodi sinatsike ife timadikirira ndithu ndipo tidikira kuti mafuta awo atsike mtengo sichazeru ukagula mafuta odula pamene mafuta wochipa alipo izizi ni zosatheka koma tufuna ndithu kuti mafuta awo atsike ndithu mtengo komanso mwayankhula Malawi kuti izi mupanga ndipo mukwanitsa mukamanda upanga izi ife tipanga mademo ndipo kuti izi zitheke chifukwa maiko azathu zatheka kale ndipo mafuta akatsika mtengo katundu wathu ambiri tigula motsika mtengo koma mafuta mukakagula odula ife tivutika tipitirira kuvutika dziko lathu lino nanga simukothamangira zinthu zodula pamene zochipa zilipo. Zikomo kwambiri. Kuyankhula kumeneko kosapindira ndevu nkamwa sichoncho ndiye ndibwereze popeza manena kuti mphini yobwereza ndimene imacha tikunena kuti tifuna anduna azamphamvu za magesi atiyankhule ku mtundu wa Malawi kuti kodi ndondomeko yatsopano yogula mafuta a G2G iyamba liti. Amera anduna akatiyankhula mutiuzenso kuti kodi mafuta ochipawa a Malawi tiyamba kuagula liti. Tikunenanso pano kuti ku Nokma imene ndi kampani ya Malawi yogula mafuta kumeneko kukhale kauniuni kuunikidwe kuyambira mu chaka cha 2018 kusafika pano. Chinthu chinanena kuti Amalawi mukane wina akamanena kuti iye atifati kweze mtengo wa mafuta ameneyo afuna kuti tipereke ngongole ya 1 trillion imene inabwera pa zifukwa zake siti kuzimvesa ayi. Choncho nkhani imene inabwera pano kuti zakuuzeni ndi nkhani yowalirira Malawi. Ndiye ku Malawi kuno kuli kukubwera kachinzimuzimu kuolekerera zinthu. Ndanakale kuti masiku awiri apitawa ku South Africa alengeza kuti mtengo wa mafuta watsika. Siku wayambaka mafuta akhala kutsika. Koma ndikudabwa kuti ku Malawi tikumadandaula kuti katundu wakwera mtengo, tikumadandaula kuti Malawi tikuvutika pamene gwero lake ndikunena kuti tikulekerera anthu adyera kumapanga zimene akufuna. Tisalolere tisavomere kuti wina azikagula mafuta odula mafuta omwe azikagulisa kwa Malawi modula pamene mafuta ochipa apezeka. Zikomo kwambiri. The floor is open as per the tradition. You be identified and you introduce yourself, then you fire your question. Ndimafuna mundilole bwaloli ndipereke kwa atulankhani amene muli mchipinda chino kunena kuti pazimene tayankhula ngati pali mafunso mutifunse. Choyambirira muzitchula dzina lanu kenaka ndikuponya funso lanu. Zikomo kwambiri. Ine dzina langa ndi Alex Patson kuchokera ku Wireless ya Mija FM. Mukuyankhula kwanu mwanena kuti pali anthu ena amphamvu amene ali ku State House amene akumaopseza governor wa Reserve Bank kuti azinena zinthu zabodza kuti mudziko muno mulibe ndalama zakunja. Mwina timafuna Amalawi atadziwa kuti anthu amene wandi ndani komanso mwina ngati bunge la Sidedi umboni wake uli kuti. Zikomo. Ine ndi Promise Tom kuchokera ku Nkhoma Synod Radio. Mbuyomu ndondomeko imene yogula mafuta G2G mwina ngati bunge la Sidedi munali nayo chikayiko nena kuti nkutheka ndi anthu ena mwina ku State House amene
akufuna tisatagwiritsa ntchito ndondomeko imeneyi mwina pa chizungu amati for personal gains kuti mwina aziwakomere apa ya mwina statement yanu mufotokoza mwina njira imeneyi itakhala kuti mwina yafulumizitsidwa malinga ndi funso lanu kuti kodi iyamba kugwira ntchito liti tinene kuti mwina mwayilondoloza nkuona kuti ayi ndi njira yabwinobwino imene mwina boma litha kupindula kapena nzika dziko lina litha kupindula nayo. Ndingayambe kuiwala bagwira ndi mafunso amene alipo tiyankhe mafunso amenewa.